krano mi jano station no mi jano be ma me to gardens no e koya yes me kwa ko case mi sisa case mu nya wa ha ti mi fa ko dofi e ho no so so omu ka sa mi fa ko ebu akwa dofi hono okay nti mi ya se omu ka sa no na mi ka se nti omu frɛ no no de akwa ne ba no so no fa akwa ne ma mi o so de akwa ne ma me se bibi ko si a omu obi an frɛ no nti wa de akwa ne kwa so no ne de akwa ne ma me se bibi si a mu obi an frɛ no asam o kan no nti okasa bebre nti no na meka no aka na police nka say na wo be ma no ba aka na waka na stand out here na police nka do didi na ken nka say the boy we di ya me no sika na me nka no ya ka me lock no na meka sa no ndo sa de akwa no boy ne kon no de ko nti me friend me sister ka say okay ti me ko me bra ho no na me bra ene ebe kan ya say de nke be ya nko fa akwa ne ma me fa ne nkofie na ade achi a wo se da on fa akwa ne ma me na me de mi twa so ti ade achi a nka wo se me de asem ne ko ebu akwa no mu ede dofi on na si da bi ni ses ka no na Maa Akos mu de sa case we bia no mu ka ho asem ti me de ba nti man de me de ba me ba na friend na mo friend okay ti na me ma asem no yo gabi o sempa akena oni obawo makwa so 1 year old saying pacho akra no nyampa 9 ya ebe no onye 2 years na obefa no nu bra wo so obefa ndinti e na obefa akra no e be free Deborah ho mama tifo na obi ajo so okay makoye no akra de bia o ne nchen o le pa akra no men skaro de akra no ba meko na mekoto bibio na meka ebia akra no bia na ndwale that moment no miso odwale no bua na ndwale no nisa meka me dwale no tu bia bia ko no se bia o mu ne maka sa ya bia ko ebia be ba no meko no horo bia no na sisi fam meko na mekoto na meka no o challenge ya no na akra ni sia na o shempa bua na mawro no de no yi no ano na ma de na me twaso ase me ya na chese akwese bibia no bia chese opua na empua opua na empua akra no na se ma me na nkasa no bia yese bia bibi ho na bia o trele se bia sisi a o man ho kwan e ma onye na se bi mention na me de support kakra se nipa o support no se so me wa je so ka se na o mfa na o de no ni twitwifo mu na ase like na ho ya huti ntini me ba me sa ko bi mo no se akra no ko na se na ho kaka ne se ne o tie white na me yes da bi se ne akra ne tie ne de ntimi to aduane ntimi ko ye na me de aduane ne tete man to di kakra no na me de akra ne de e bai me pa chokwa nti me tete aduane ne man na odi kakra no na me ka chane se won start ade ma na me nya de me mfa enhye no na se akra ne ntade nyina ifi ne atade ba ko na me se woni atade se nti na akwa se okofa atade aba me mate okofa atade na so bro na se na me so da moment na pese me kasa ntimai my do you know like my do na me hwe my do na me like I say me study the all person watch there because as all go no me so me penentama ko fa atade ma me na me kan sha akora na wasa ogo me ho na se nti akora ni atade ne ntade nyina ifi na me ntade ifi na sie no gina ho nti aso wade mu opi na me se o de atade bia obi ne bia o le fa share na me de le ko Akoma FM 87.9 kuma ma ji se ipi obi tweme me no obi bipi nti sa no ka chere sa no ka chere na se nti ni de no se me amfa anya asem obi so no ka sa asem nti me se da bi ene me ko me de ne ko na se me de ne ko a e bia me ba no kra no fi ena me hwe enso na akwa white insu kra no be ma insu anu kra no utum se insu ji sa akwa no di ansa na bia wona insu anu na anu e be ko nti fi ho insu de si da na akwa se insu de na kra ji se me ba ne ba ye no akwa ne be fi ho no onu nsu to so saa mani nsu nti mani hu se ana de bia ana oyare yan so de ko hospital mani nsu mo ana akwa so ya akwa yesa onu ka sasa nti no se bibi ha na ontimi nka nti me se me kola me ko hu si bia na ana me hu sai bia
na me ma ti wa cho say en twa me bibi say nyansa na dia wa ele wa support akra no nti na wo hwe no wo ha e say de wo so re obua no nti e je me ne ye nsa na wo nye you ka say obibi pi onu obibi twen no is no need say me ha dia akra na ba back e say me hwe ma akra so de ko white na pum wa emle na mu nyina ha nyina ikuru o say man si ni hu amama ni ade nam ni hu nti e ma no kra ni hu no ma ye yes daddy akra me panen ko say me ye de me hwe na pum de no e de ansa nti lita no me frɛ no abefa akra na nti me dele ko ye no bi man kan che ni say e bia me panen ba nti me ko no ma no say so mo frɛ me say na frɛ na say what the number be frɛ me nti sa number no so no asa me de send this ka fa so no nti sa number le frɛ me no frɛ me nti me ko na e me score this hu na bia me fry obi amfa na dawromenti enenso odi akosan dia ba November Akoma FM 87.9 Kumasi aka na fuaka krebi na yama November bosume no babai na fe yetubrika na yaji December bosume no awa wetu sa pepepe obi se afenche ba den so enye obi bia na afi ekọ na ebeto no nti se woda so ete enkwemu a na wodi asedebu repemu asiedu e de amahwedi aponyankropon sanse ye ne do ne humobro ne domonti ene ne woda so ete enkwemu enye wa ho ofe enye wusika ananye wuni pesu binti dabi Akoma FM 87.9 Kumasi atom arakwa enu nti eye susukyira wo ho nipa bi kyira wo mu a me aka se oi aso wo asabio na daka no ye betu amena wo soro na ye de adaka no asim ne sensen soro onam kro pese no ho beka obi Mr. Sister brother masters de ho ahwan ni nyina akire no ba bia obekọ no wa na de wanko school no ono so ye besie no nti yenye humble abrebia ewo babia midin de Maa Akos Akoma mu nsem dwumadie no na ye de bro sabre ya make say mabedwafo nyina da Akoma FM 87.9 Kumasi senya sem ketua na nakua koko ewa asanso na Annette Ann ewa ha say na evangelist Samuel Mensa onam kwemu awoba Ishmael Haywood ebomichidom ene adontre na na yawonso de yenko social media me pa chawo wo hwe yen ewo Onua TV Rabbi One TV and afei so Osei Krom TV ehonso wo hwe ye bi de free enunti bomodi ya se Facebook na wo hwe no a eya Akoma 87.9 FM se Facebook Akoma 87.9 FM YouTube eya Akoma 879 Akoma 879 Akoma FM 87.9 Kumasi YouTube no mon subscribe na mumia bell no so breso you get notified washa ma foforo so etumi ahwe bisanso na Facebook nso and also be like and page no me pacho my more like it sa na washe ede amaye na bibia etumi aye kama ye various platforms no so and also ya share ede atoso fans of Akoma mu nsem eda so Maa Akos great family and also eda so Akoma mu nsem fan club no so eda so Nikki Pizza fan club yes sister Prekope Nikita ni nua bema Pizarro make us say one ma sha to sunti na mo share ede amaye free FM 97.5 e wotachi man wo mo abie mani jada chehene wonom abie mu papa mama ma bedwafo akwaba agria mo akwaba an me mo akwaba na apomu to say nyame adom me ho ye papa bibia akeka sie ni me blinke ho de ahia we no say Josie de so de no ana de asem bijo ha ti Josie yi say na che say she's and so she's sa no na afa nafa na bibia ayaka bema ba ko hye mantem wuni adwane enyagro sofu kokoro no evangelist mo akwaba ya ena okay akua update bi ho update bi ho memfa nshase yo na yenwie goswe de no emra yenwie goswe na
enema bi koso a enhye da nya nika enema bi koso nya nika ho nya nika esese na ye de ma atiefuo na ye hwehwe nyoma bi a ekoso na ema ne mema bi ye nyoma bi a emwa esese yesua ade ye de efiri mu na esese ye ka no kora kire nipa bi na wo mote wo mo ho ase nti si ya wie a ye beti ho akire wo mo ye beti ho akire mo ya ka no kora akire wo na wo mo ani ada ho na wo atoto wo mo abrabo yi ani wo mo ni ema yie mo hihye ni yie na nyo obi na de obi ba wi ase onyo obi na de obi ba wi ase okay ye beba wasati o na ye de ru o say that wa hiti dodo wa hiti update ni na ama na hiti so am na hiti sa no de to bu ase na mebra to bu ase okay susu hiti ntam susu hiti ntam na no bebe okay nti America krani na ka se be na watwini ho aha ena ye nana ye PSC ne ka kire God's way me pacho be free Amos amame ni ye de God's way e ba ye na ye ka se akrai wakonum soda ama nei enei em se de me hwe kra de em se ho a ente so puba so no se omudi aduane ne ma no se jam opia so tentem e ma no bowa sari no so e wabo no so e different issue eno ye different issue se ni o se no si mia so na tem se e ko o so ye kakran ohia se doctors no ene ne kasa pa enti tem se ha ne kakran ono akwa na je we ni pe ono na je ye ono na je ekwa ha no pa nti o dress de na esi ko na afa de abro no so aka na koma nti na wa sha ase e bowa ni papa esusu amtia so o pesa ade no contem no pentem mama o pesa contem man bro hey akure yi bre yi asomuni obiya so do nti bofa ni Sasa udidi kra na echu kakra bia won se we some dey na God's love nti e God's way e God's way akraketo 1.5 on afeni abosumi nsia dem se opiano force da bia wo bi abra na behwe onu age na ade no ode na ma ne ha brand yes na wo ye no ho twi ya ho ne keka no he abra yi bro no operation there and shada me ye operation ko over 30 years ni still me ho a me ti o wa bo se pain na e basa e to wetimi ya wo hene ya na watitia good sister biti ya ma ne ho e be sa bon nine enye na omo ebie sa na Amos God's way papa kasa no o se ne mfe ho de ni bie na omo sa akoye na omo sa akopamoye enti ye ba no ye pese ye surgery e de ema no ba bia wo bia no mesre o ma wo bumfu ye na se wo hwa akra ya woda hoi na se wo hwe ebra no wo mpra ye no a wo ankasa wo de bibia anya omobọ kra no wo tumi hu sa akra wo bre enu asay me ma abena aduane na me hwe aduane odi a won say enu ye koto aduane foforo bi ma no enti aye ne denti odi a no obo nanum afa na me ra ho me hwe abena God's love na me kai God's way enti me hwe no na me kohwe nafu on so no de enti obo nanum no aduane ne ye ne minimum what taste akwala wentiri wanti ti me hwe no oye aduane no odi a wo say edo enti me hwe nanim sa na fa mi imagine say tube no da pa na yemu ka how will I feel me yeah me feeding say na enye nanum na wo de fa no dube mu awura mu a ka me feel say enti afa mi ya na me dwendwe na enisuo abatata mani ase na papa de ba ko amahu no God's way hunu so ne se on sa akura bia de nka anye bia no wo jeje na yi kakra nka obesere ba since akura we ba ha no on sreda oni eni jie no oni o show sa oni ma dia your friend ani je ba oni pain o yaw mu enti God's way sreda since awo mo de no e ba ha say da o ha de akura un say o tumi hwe o si ya na say de wabu ani e ke ba me fa mobile money number no to jansa ne enkoye nim 0599 814
926 0599 814 926 and 0599 305 202 0599 305 202 Yemano Amos Echo Accra also Omuko Kwalebu aha nti ye pese ye start omuko Kwalebu ye pese ye nti enano omobaye no sika ye nyaye no ye nyina ma mo so wo de enso but omonko na de beba nkakra no na ye pushi e de ema wo mo se be ya ye betumi aye ye de bia de ka no se wo yonko da no da papa ye nhwa akra ya wo da hoyi enye ne mfom so de awda bi ma akoda ye dendie na enso akola ye gusuada yensa de yensa yam we ne friend say ye san fi say abrewa na nkasa kura na okọ enura na baby am ye me ka na papa fo bi o say ah nene nana na okọ je ne ye de ne nko ma ne hye ne ma me achi na me say papa obia ni wa wonim de de nanim enye first time a wo je ne obia ni wiase a me tu bi na pia bontin se minim se beto me aka me nko abrewa ne de akoma pa because awie ahia akoda enti fani mam no ntena me nchen ha onye bone ne bone ne say onye bone ye be si eja so enti eye sign na kasa sign no e fa ba bi biara wo wiase ma e fa ba bi biara wo wiase ma akola ni de no de wa ba be hia no de go so be hia no enti ye be sre etiefo ni awefo okay mo ndom ye na ye nhwe enti mo amoboa na ye ma update no enra omukoko lebu no enti no se wo ba na se wo hwe TV ya wo behu se ye din fidie o master say first you know enti wo de bra because ona wo boa yen na koso anso na boa ye san se ye nyanya ne e wose ye nya ne atumi ahwe ne yade enchire mu bi e se ye de ma obia ye de ma ye de ne call ye the doctors asha ase ye de ne to ho mfidie ye sisi ne so wonya mehwe bia ye so bra na ebehwe ye de mfidie sisi ne so ye ma me nso ne jana nchen no ne ma me na ejina wa hwe na wontumi na ne ho nko unse wo hwe woni ne ma me picture na ma me no ko wasori ni dua so wasori na akra ne da wo bata wo ba fire wo muse na unso dua so na be gina dua so ye gusua unso so atena no de ye kan se ye nsanya nka de wo se ka e banka kan start so de e se wo se kontem nti na enuro ni wo hospital onye wo ma enuro ni ho hwe ni ho bibia wo mkoto gloves audition in Sakura ya tia see de na cha se de wo se ye ni se ye betumi agi obi nkwa enkoda nso de se wo gi akora nkwa cha se unshira ebroso unshira ebapa na adansi ya eba no nso ano esoso obeso wo gi ye tie foni ye wiada you survive wo mo de maye ne ye de ko ye de ye ne wo se ye se de little minimum ono so be survive we an say we discuss about bompa ye guso we de ka wahia de fa guso se bia ska me de ko bo agos we ni din no nyame akwan wo nyame kwan to ba bia kwan ni mfama wo wadwuma na wo pa obe yenko na ye ne goso papa Amos eni nkomo na ye nhwe de asie Amos me mwa ha ya na mama na pom te say jana dum me hoye makodru mamba so ya kudu okay say dear by na doctors no eka mamba so ba no afuna mama my bed as ya no omuchichi akola no ba mo chiro so surgery ni de nyame aduma wo china number start for surgery okay surgery no ye no mamba so surgery no eye too me ba try ti nyame aduma wo china na omo ebe ye de edi nkan no me pa try mama na fe de troso no so na o ma hwaye na say God's way na pomode no wo hwa etisen mama so here the no one say nango pan actually because we are here to for more and by bone and the here no dey ala na so you know we need kwan so this not here for say on fan pa bon tire ki na yin nango point me dia kola na san family na mlanko
Okay, yo, the na ye pesi ye huna ne say mo wo ho bibia e koso nyame ya dom akina wo mo e best start treatment no eno na ye pesi ye hu nti de besi bia no e ya no ama ya so ate. Mama. Okay. Enti goswe papa Amos na no bai wo hu no ono ena ye ne no edi enkomo no de waka nyina ne say akra no egina owuo ene nkwankwanta o ma mera ho pa. Owuo ne nkwankwanta eye no krenso bata ugina ho na oba condition hu de ekọ se kosoro se ba fom emu atin erade abamawi erade babam say edru say ya unhu say de unsi nchire mu nsi wo ye be ma kra na unse be ma ne kasa ayo but wa boto wo tie ne kasa na unse wa boto ni na ne say eye bibi ne de ji bibi yes ne de bia me kan ye de sika na jemkwa ye de sika je lo to kwa muka ye de sika na eto some kwancha dia fani ye mfana saa na chese bibi da bibi ho okay nti wuntumi nka se momfa no nko saa enyeje ye kusua yesremo madaruma eni die kwan so ye hiamo God's love hiamo unse yaka chese haye hwakra woda ho na ya fa ne picture na bibi anto no ebia na nne na obi behwe the first time what they share any nti what say your man who's akra we ya fefe handsome akra ya ba bia wo pesa wo de no kobia no je say wo de no na akra na nim sedie say na onka bi nhye mo opensio na anu mo opensio na anu ye nkohwe sedie akra no esia ye mo numbers ne biem ye de na ko ye mpese be sign de na ba enti no ye de na ko ye amfesika no bia nkoka ho a wanhwa na ekira amaso nti yesremo ye guso sremo 0599 305 202 0599 305 and I said 0814 etino eye Mary Akosia ade okay Nikita okay Nikki Pizza Fan Club wodon kwa Nikki Pizza Fan Club UK was sending the aba wake ho a was send it twice Nikki Pizza Fan Club wake ho ma send mienu nyame enhram Mr. onhira oni ni kunu onhira oni ni kunu awrade nhira mo na chira se de ye hia ye sika yesremo chro no ka bebre fa oma ho chro ka bebre fa oma ebi a little kwaku ye bi embia wo wanya testimony Anita wanya testimony ebi a Priscilla wanya testimony but ebi a na wodi eni ebi a God's way ebebie kwan de ama wadwuma waware wakwantuo wapomoden na efabra na sade enipa binum di adanse no minim se wo afa na dru so enso ebedru so God's way ebedru so Israel yen hwa danse a ona omudi bi ba eno nei omode ba Mwaka this kawe tama akola ni yare no na aka mi 100 Ghana wo me account na me kan say erade first kawe so na for boy na me send 50 Ghana ma that very month na market 1007,008 that very month na market sai echo almost 4,000 Ghana cedis to me so the akola we yare no afaswa ya mamene na me shramu pa na me so shram kala ni pa Maa Akos, good morning. So be away. You know body as. Maa Akos, my friend Mochiamo. My friend Mochio Bia producer. So for me no. Na kwe. Nyamia na muso ya mama no. Abro madwe enentia. Nti enne muso e ka me ka ati asefo. Baby ade ni kodru ene ni daso ni baby a. Nso nyamia wote nye wo ase no. O ma mesa akobai. Mumwa na ma domnya do fo mu anti. Enne menso a. Nanke ka yo fo me ka ho. Na ni daso asama me no. Na muso ene ni daso abama me. Ni mo sese. Can say Yakupo Islam Bebrewati. Open for Adomu Quadumu, a modi Macume, Embrem Asumchimu. The baby soon say from a bravo and now Jumanis and somebody everybody penning in him. Everybody slam, oh slam, that come to me one slam. No, it is a baby over. The Yamiano, the cry Jimmins, with us, Yamisram. Maa Akos, Yakupo Yamame, and a Mede, and Niji, and a Aseda.
fa mo so ene wo dwumapa moye emre bi twa mo moye show bi ma abofra kwaku little sembakaya ya na miso seed ewo sa abofra no so na onyankopon adominti nyame so aya adom acheme abofra bema ene misumanya ba dame na so nti me ka hye nyame ni monyam se wodo ho to nyankopon so a ade nyina de boawo ne bewie oyi so nti no obi biara o tie mo na o tie program biara e koso Ghana obi biara hiamwa wodi Akoma pa eso seed na ade Akoma pa boa nipa na onyankopon so cha ebiso so medamasi se meye adoye na ema kwa kuneso nyankopon so nam eno so achemeba bema fefe anu ho odama na ase nyame shiramu Maa Akos na nka minim se obo hu medi na so mesramo mamu fa medi ntoja mamu fa medi entoja medamasi pa nyame onkoso anu shiramu adwuma pa amoye nyame shiramu bebre nyame nka mo ho medamasi nka se free US medamasi bebre bye bye. Yes, so yeda wase otse ye maami bi adanse ye emma kran so wo ho a enei wo mo mebusam se guwa ba no pa awia menyiwani opese o chese se gu na wonnim de ebe fifiri sa no pa de no se awia de no bi kura na awurade ye wadoma na ni mienu nyina abom na fifira ma okay enti wa ye adopa kwaku trese me no kure okay na nhira ni de wo hunu mobroni akola be bi okogina no wa ye mobo wa ye helpless so wa maame so wa papa so wa ye helpless ade a amana ye mobo ye yare enti se nipa ko gina sa agbe na nipa wo si me hunu mobo na me bua na me fi sa tibi animu a wo sa nipa no twere no si onyame nso be hu mobo okay enti se de asia ye no se no eyemienu rade nso be hu mobo enti ye se nwumaku akese no apreside no enko mbe boa ye no ye nya sa no keke ka ho na companies a wo draw sorry ye be sramo mo amsem obi betumi yidie mu oduru a ebo ebe mesika na etimi akwa animu because ya starting in nene chinai chese ensese ye breaki dabi ade ya nso do nsa ka bibi na fe duru baby na sika nko se doctor na etwen o twen ne sen o to aso na wo kọ opeso shat ya wo wie ye hu se ye bai afi de wa bankwam ti ye be sre ye dwa toa muma abofra isu enye musu outside ye be sre mo bi Akoma FM Akoma mu nse be biara Ghana yase ye be sre mo de on de be bia nsa be se bi nu frema Akos Maa Akos kakra bi mo Akos da bi papa every be starting kwaku de no be over 50 no crowd the way si dwa ho cross awodo e bai kwaku prema na mi sama numbers ni so bi so bomodi anatwo to ho boaye kakra bi abetumi na ye nhwe no ye nya na kwoto ho awie ye ntumi nsan koyi no enfama 0599 305 202 0599 305 202 and 0599 814 926 0599 814 926 na onso ubet edini ya Mary akosua ade na obi ya ade bi ma ne ye mefe ye bekai Anita na owo breast cancer ya ye kokoye ma no unsi ye koye no ye wi ofra ye wawie bibia ye kama ekwan ne mu kakra ne ho to no oni o maame ebai she fitan ebai bedase ema ye nyina ye ne diasa na be 3 weeks mu ni obi send me audio na me si metiare metie no me hwe ne no ase wonnim no na nwan ne no eche na be hu se ye Anita na asema Anita kan ye no manage watena se ye hunu se senka oba ye no ya moa no a kabana nka yes eto no ma me bako ye nyina echi no okotena ase ya be 3-4 months no ena me se
Nani picture no ehu te bia na wotimu na oba ye so ni mebu na e wo so san ye audio no ye no in fact na mani age papa ye ntie kakra Maa Akos, good morning. So be away. You don't body as. Maa Akos, my friend, what shiamo. I'm my friend, what you be a producer. So for me, no. Na I am ne majwa. Ishamu nyina. Shiamo no pay. Maa Akos, the nyamiana muso ya mama no. Abro madri enenti asiesu. Nyami ishamu pa wate. Ena musunti ene musu eka mekati asefo. Baby, I didn't go through any dasu ni baby ya. Nesu nyamia watini oya asano. Oma mesa ko bai. Momo na ma domnya do fo mo anti ena me so a nanke kan ufo me ka ho na ni da so asama me no ena mo so ena ni da so aba ma me da mo sese de me ka ne se yakopon hira mu bebre wate ofo mo fra do mo nko adom omo de makoma epe emrem asomtwe mu de be mu so ni san ya fa mo braba wo ana mo dwuma mu sensem de Ewurade pani nyina ngu Ewurade hira mo da kom de mo ba hira mo ko te se be mo anwa nyame aye no me kura agi mensa me das nyame hram enti ekua Anita de Anita so won kai man na unum de ade ukras otime na na fie o e wo oh yes oh really ai otime Dr. Apia chiri wa otime na nti da na kwa my sister buy ya wo ka say Anita what you feel them say hey sir oh wonderful wonderful. Ono ankasa kra no bae na Anita na ankasa no bae no. Asa yai na no fo no say eya dia. Anita onkasa. Ajeje ne ko ada so bi. Anita onkasa. Yare na etwe no na. Na go person ka mu yi anu fo na mu de re sha o ma no de kofi. Oh no. What's that name for craft fresh na ni pay ya mo buani ono ankentre no ho. Na ye dan no mo ha. Untimi. Na say ya na ese mo ano. Won say ya ka say ya ye bi nche nti. But the oye no many asopa. O say otumi kwotena fie be 4 months so but okai ade no ho chese wo so sign be das bi ebu because enye ye ne akowu ko atwi di so roku da na ye ne de o za me kwa den ko ya e na ye ka no enti ye echen wo se wo pese wonya ogie dia nshira no ekuta wo ankasa nshira no eye nyoma wo beye eye nyoma o obi se me pese me yeyie me pese ma de we yeyie de na wo ye for fasting in paibo nya no kwa me pa cho da bi eya na montuo enhira bebre 90% of ye enhira study ade a wo ho eda obeye wa adwen se obema no eya ahwe enhira ba so se wo kasa wo de wani to from pa me na me study sa ade no but me dwen ho study hu se as anytime bia me give you no within that week sika be ba me nsem no enti eya sa na tie ya ba ne acheche unipa ye de ye che unipa because enim say nyame be ma ye mo ya ba no wa che sometimes ye bibia o nye se wanya ama na bu so da bi but who say who obi a ni situation timi count say da bia wo say me ye bibi bo anipa no wondering who say bo am e bo anipa no menya so mfa so say ana say o but that moment na no e wo so ye bibi bo anipa no e na wo ye na so nyankopon hwe no so no di hira o sanete na to da bia ebi nim say sika nko ani nhira enye sika nko ani nhira o obi da na duni nyina wantumi ala sorry wentumi ana memfio Akoma FM 87.9 Kumasi ya pejo bi na hwe wiem 87.9 Kumasi obi so so daye ni aboni tuo ade kyen ye anadu no wada no ni aboni tuo ade kyen ni aboni tuo so ampa Inti obi so wa abrochi so da ne de na ba Ghana obeba ampa wo bai obedu by force land so wa nyame hu mo so abrochi wo the papers enso so wo koba se wo koba wo namu a ne se wo namu na say me hu se ye di nipa bebre free Germany bai eba ye di nipa bebre bai wo chen wo mo ana wa do ye bi na wo ye no sa eno na nyame hu mobo sa kakran sa Akoma FM 87.9 ne yire nyem wo mo je tu ne sa inti data ne ye little kwaku abebi ya jeje na ne sika na ma no se me de me mpa kakra bi mfa nko
na sa ene na sa ka kire no se enye na wo yire emoje etu no no yare no enti fasika no kɔ ho ye fa hwe ne yare na asa ene na sa ka kire ene na ye tu ama no ene o se da bi metie ne na aba mfiti ase no menkɔ na menkɔ ye bi ampa wo so oba ya obe ye bi no o so wantwa yi bia wantwa yi bia nya hi bia ene o de ba yo after the year hosa was so Akoma FM 87.9 Kumasi. Hey, ase moja ni twa. Oh yeah. O se moja ni twa. E no se o se wo dwene ho oya ba mu o se ye mema de ya na ye nkasa. O se ye mema de ya na ya dance die no ye ya na ye mpase ye be kasa. Na de anyame ye ma ye wa do ye mu no. Edros mai. O se ho na ye frɛ no se moja no fa hen se fa hen enua no moja na etwa penti se eni na kasa acho na ya hwe ni okay eni bi wo ha esai nioma eni no esai nioma o mfa nko wo bo se na nkese se nioma bi ye bi ba na asai enti mesra wo kakra bi a wo bi insa ubetumi dia ba na ye de aboa numbers 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and 0599 814 926 0599 814 926 ubetumi ede afaso na wode aba na bibia kamodia wo sande ko we so na emba enra MTN omuso mu upgrade omo niema ntino ebo kwa akona ko yiska unya but still na wakoso asade because ye hia sika no enyinada na bibia ntumi enye kama na agria update mame update na okay mame update dia ho dia no ho dia ho enra yes sister debo madam friend dibo obaye na se de osi baye na chese asem no ani soso na no wo ba ame so wo ti akola no kra ani se wo hwemia ko hwemia update enra Deborah oni Gabriel na ne enye easy o Debo eni abre no na ono enya akola na asem ni e de ne hia no de hia no se ye ja no nti zika ohia sika wo de koye adwuma nti akola no kra de wan fa mame ha me na mom ese sika ne die o de mame wa sha mebo emema so ne bo se ye butu so a omo ha bi no omo kra na ko se ha wo nyina de ba yo omo na pe omo ha wo ni ye de mo omo nhyamko ye shebo ba kesie ohima wo ti asie mame a me se ye fie ye si hen me papa na mai crash ye pre o he be mo no be promise o yi edan na obenya ya sum se de si ye de no se group washa sa na ya bie ni se ya sum na hinte okay enti o se woni be ma no agtai kra no a won san hwe no woni be ma no se wajai no a ne die ne se wa ma ne ba wama ne ba nyo no anko ni bi enke oni bi enti se wama ne ba dia se wo hye no wo hye na ko si onu ehun se yes wa ye kama o hye ne hwe first born yi no show obi ba no enti o wanya ne sa dia on twenye de ma no ene se Deborah dibo ye wo kan ne de emfa ye ne sa okay na ba ma ne ya de ma ne ye fe any same ba ma ne se hanu se oba woni na wo ope bibi kra ma na hanu ne mum se de Deborah si ya ne nyoma no ompe bibi kakra bi ko tumi se da ko gina kwa mu na wo tia na wo gina tam obia na obia ti bi na se de woni ko ba ni no ba ni fie ba no aduane mo ni na edi kama won pamo se akora ni nti de wo hia bia no bia ma wo betumi no na wa ye bia ma o so for 1005 enu mi enu nyina ko kurom akora no ho shopping
eno Deborah no kom na ba bia diboti kura no be me ne pe ho ma oh enti asa akose se wabusu afo abegu enti ni nyina kura anya dai enha no na se wo benya abotre ne na kasa wona wo hwa me enye ono na hwe ono ne dia wo onpesi kama anya emfanye den enti anu ana eha no bebre na so se de yesi aka no enwoma mu aye yi kakra ma no okay obepe bibi kakra ma Deborah no dia ye adwuma akwala no so eya ase Debo pe na omra no mefa no nko ono so o se enne o mefa akra no nko o se enne o mefa akra no nko no wanka so ma ne ma ne ho nti enne ohia akwala na omra ekwa adam omra mefa no ade nko ne nchen ono so ehia na se akra ne mra ne ho a ono so ba mefa na ade aba ne ho efi so omu nyina enya do ama akra no na akra no so do ne papa do ne papa okay onu Debo kwa ni wani na ena hwede we a nkade ma meto na emo ne papa ne ayi evangelist na edi ago wo pene papa sanka kwajena na won ko hwe ni yiye se be ya bibi nye no na ne papa so ehia na no nso ba be fa no na ya kama ni se Debo nko fa ne ba papa ne so ati asese Gabriel so ati asese Debo mefa akra no se eya ono susu hia no ba be fe no na so ba be fa na ye aba me chen o si sika da no meje me fa ne sa o si open sa obende 30 na yewra ben so na ye mam de yewra ben so na de sika base enfama case na ye treaty ye no ye ka so oma oba no compensation kakala oma no sika fanko Yewra na wole oba tsena 25 years na omu num na miensa efri mu mienu ne free mu na aka miensa ye kan se nka maame ne se de waye ne kunu bia on kan che no na nka omo ntsena mom be ma ne se da na etiefo be ka ya o se na ono nsa maame ne no monsa eno nko a na ye de ha no eno maame ne se ono monsa eno nye nsa wato mu Akoma FM 87.9 no onye omo hwe nye bi ne wono na emom se bi o pedidi a no wa chakakra onso papa onso se ore ho a onso chakakra appetite na we papa ore ho na wo eni je mu Guinness bi ucha na ka we de sanka jara nye bia oh me to me ji ansem igina mu maame ne kura se wo se wo e mane num bia o num bia afi de be me se anya no ampo wo se magini o se me ye baifo o se o aboda mo ye baifo o se ma aboda me ye baifo papa enu ano no Akoma FM 87.9 papa enu ano no o se yan enti ye mumma oh adam de na areho evangelist ma eno unse tam ma me ne to na me pray ne se sorry buku to dwe pa ne chew na ye nhwe se o de be chewa na ye huna se be ka kire papa one sister sorry buku to dwe for ma unse for 10 to 15 minutes na papa nhwe na nim kura o nhwe nim na ma mi koto ya na yesi nipadin nipadin fo wiki souls we ku a wu ya ya keka yesi ya nye aja papa won fa sem susu se papa ni timode hoda mo se papa ni timode na sister sorry ne trance na de beka bia onfa on kan jo se sorry no an se ubu nkoto de sa onu so awaji nani onye na adwe beka won hera ni mukra me fan cho kra sorry ne trance won feed kra na na kuya kaza was unim we akoto unim no just say ayama kuma ya say wo oba woni natna so many years na na wo friend me yo normal ebi dia government afira that dia normal okay atoda bi otumi hwe okuna ni hwe se panto oh we hwe se panto o tu munze ne hwe so en se panto ya fa kama na sana ni okay enti akua ye ba se ye nhwe ne se oba be manya se oba pa na che se wa kwaye be ma ne burden san ye hu no wo
eneyi o system na aba no se sa na eko se ofa oba na baye wade so a opese wuye bibia edema na obi ne enra de ayi kayo man ne di sikana ba Obaba usika na ba enti nyame omra omaje bra beje nyame admochena usika na bra na beje usika ya ji ama ho enti mako afa de fa na fa koye adwuma okay na fa koye adwuma enti na woto so ensan koye burden fa ma be ma foforo because to ono nya dia betu akasa wo mfa be ma bi wobasa ko fa bi wo be fa enti no si ho sa na problem tesi emema no so ati se ni sika aba odi se obi so be pa adwuma na kan obi be pa adwuma obaji akodi nti obaji akodi aba land beje ko mo lanchi ni ye mo tata no na mo meji nkodi mwanya okay again nti na ye hwe ne say because enwo akohia na me ne be ma bi da bia na me ne be ma bi be wie no so o ma me compensation edi adwuma na ne be ma ne ye ya o ma compensation enti e ma no asem hu ne say ye moye ho so no be ma ne nya say ye pa ye wie ye hwe lady ya o say be ma so pe okoye nwa de wakwa tongu container wo tire mu pamade wa ton akoya ye fro merikoya ye ofa na say be fro wa ye fro no enu na ye ofa mu wi akodidi en wo yare ti mu be wie no na fei be ma no kwa na kobo nti esa na okobra basa wo kasa no hwan ne ho na ne bu afu asema nya asem kwa na ne bu afu akria no mo ko ba pra no mo ya omu ya profo e ma na ya de soa e ma ne bia ye kenten a ye so wo mo ye behwie wo mo ato aguo na wo mo abre na ma ne nimu a bible say oba wo ye sefo boafo e ma be ma nti se wo ba de wo ye sefo boafo ma be ma enchire se wo beboa obi o wo beboa obi enye obi na e be ba be fam wo nyina ba be gu no so se mo nti ase ase obi ye boafo ma obi a e chire se wo kọ wo di 50 beba me so me de 20 beba enti sa e ho no wo beboa no enchire se wo ba be sesa wo nyina ba be gu so nti wo di 50 ba no so di 20 bra na ye 70 na mo de bo abrabo na ye dey akọ na nso ene de ukofo oba o say hey hallelujah hallelujah menya be ma me de me hu nyina akoma no se me hye se me sie se me dware ye eno wo biti ase ai me ka se be pesa mana ene o mo de si me ba ne ma no won ko fa 20 cedi ai se me na ni o mo nyina mo de be si ne ma nyina me ma ne nto wo yare a wasan to wo san de akwa no hospital ni suku nso e ma ya ye burden mo adidie so mu bibia che se wo ko fo wo ba ne se kima wo ba ne se hey asemato na wo pesemena e de adware akwara wo pesemena e de asi nkola anyoma minim se nka sa anyoma nkitinkiti bu akaboafo no wadwuma no wadwuma no boafo no wadwuma no se ye pesemena ye pe omo e de asi nyoma ye pe ye twitwi yesen brodu ye de twitwi yesen ina yo ba na de edi betwi ye to so aye wo ba ka modi abom na to hwa hu se 50 cedis no se na ensu fufu a me pa cho wo de ka banku no what to turn se sa wa ne momoni bi atomu na mo ye de modi se wo kunu so mpa banku afufuo na de prakase ne adwene ene amane ye mo ye ho so nye me ma no nko a nye be ma nko okay eti se mo ho so dia ene ene e me ma ne idwane eti na o mo ware mu no se se wo mo ne mo wo ba ko